नमः सर्वेभ्यः। लघुसिद्धान्त कौमुद्याः अस्मिन् चतुर्थे वाग्वर्धिनी वर्गे सर्वेषां स्वागतम्। येनाक्षरसमाम्नायमधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः। वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयम्। सर्वेभ्यः मकरसङ्क्रमणस्य उत्तरायणपुण्यकालारम्भस्य च शुभाशयाः। आरोग्यं भास्करादिच्छेत् इति उक्तिः अस्ति। अतः भगवान् सूर्यनारायणः सर्वेषां स्वास्थ्यं प्रदाय अनुगृह्णातु इति प्रार्थये। आरम्भं कुर्मः। अष्टाध्यायी आदौ 40 सूत्राणि कोऽपि एकः वदतु, तदनन्तरम् 41 सूत्रादारभ्य पश्यामः। ये कण्ठस्थीकृतवन्तः आदौ 40 सूत्राणि। चित्रा भगिनी। नमस्ते भगिनी। वदतु। वृद्धिरादेच अदें गुणः इको गुणवृद्धि न धातुलोप आर्धधातुके नीति च दीधीवे वीटां हलोऽनन्तरा संयोगः मुखनासिका वचनोऽनुनासिकः तुल्यास्य प्रयत्नं सवर्णं नाञ्चलौ ईदुदे द्विवचनं प्रगृह्यम् अधसोमात् शेप् निपाते का जनाङ् ओत् सम्बुद्धौ चाकल्यस्येतावनार्षे उन्यः उ ईदूतौ च सप्तम्यर्थे दाधाग्वदाप् आद्यन्तवदे कस्मिन् तरप्तमौघः न बहुगणवतुडति संख्या श्नान्ताशत् दति च तत्तवतु निष्ठा सर्वादीनि सर्वनामानि विभाषा दिक्समासे बहुव्रीहौ न बहुव्रीहौ तृतीया समासे द्वन्द्वे च विभाषा जसि प्रथम चर्मतया अल्पार्ध कतिपयनेमाश्च पूर्वपरावर दक्षिणोत्तरापराधराणि स्वमज्ञाति धनाख्यायाम् पूर्वपरावर दक्षिणोत्तरापराधराणि व्यवस्थायाम् असंज्ञायाम् इत्यस्ति। व्यवस्थायाम् असंज्ञायाम् स्वमज्ञाति धनाख्यायाम् अन्तरं बहिर्योगोपसंज्ञान संज्ञानयोः स्वरादि निपातमव्ययम् विभक्तिश्च तद्धितश्च सर्वविभक्तिः सर्वविभक्तिः क्षम्यताम्। कृन्मे जन्तः क्वातो सुनकसुनः अव्ययीभावश्च। सम्यक्। नाज्झलौ इत्यत्र ञकार नाञ्झलौ नास्ति, नाज्झलौ। अस्तु भगिनि, परिष्कारम्। अग्रे इदानीं 41 दीपा रङ्गराजन्। अव्ययीभावश्च शितर्वनामस्थानं सुरनपुंसकस्य न वेति विभाषा इक्यणस्थं प्रसारणम् आद्यन्तौ तकितौ विदचोऽन्त्यात् परः एच इघ्रस्वादेशे षष्ठी स्थाने योगा स्थाने नूनतमः उरण्ड्रपरः अलोन्त्यस्य निच्च आदेः परस्य अनेकार्षित् सर्वस्य स्थानिपदादेशोऽनल्विधौ अचः परस्मिन् पूर्वविधौ न पदान्तद्विर्वचनवरे यलोपस्वरसवर्णानुस्वारदीर्घजश्चर्विधिषु द्विर्वचने ची अदर्शनं लोपः प्रत्ययस्य लुक्ष्लुलुपः।
सम्यक् उत्तमम् नव्या साई नव्या नमस्ते हा अव्ययी भावश्च शि सर्वनामस्थानं सुडनपुंसकस्य न वेति विभाषा इज्ञणः सम्प्रसारणम् आद्यन्तौ टकितौ मिदचोन्त्यात् परः एच्छैग्रस्वादेशे षष्ठी स्थाने योगा स्थानेऽन्तरतमः उरण्ड्रपरः हलोऽन्त्यस्य निच्च आदेः परस्य अनेकाल्चित् सर्वस्य स्थानिवदादेशो नल्विधौ अचः परस्मिन् पूर्वविधौ न पदान्तद्विर्वचनवरेयलोपस्वरसवर्णानुस्वारदीर्घजश्च द्विर्वचने ची आदर्शनं लोपः प्रत्ययस्य लुक्लुलुपः सम्यक् धन्यवादः अन्तिमवारं डी उमा नमस्ते भगिनी हम्म, अव्ययी भावश्च श्री सर्वनामस्थानं सुडनपुंसकस्य नावेति विभाषा येज्ञण सम्प्रसारणम् आद्यन्तौ टकितौ मिदचोन्त्यात् परः ये च इग्रस्वादेशे षष्टिस्थाने योगा स्थानेऽन्तरतमः उरण्ड्रपरः अलोऽन्तस्य निच्च आदेः परस्य अनेकाल्शित् सर्वस्य स्थानिवदादेशो नल्विदौ अच परस्मिन् पूर्वविदौ नापदान्तद्विर्वचनवरेयलोपस्वरसवर्णानुस्वार दीर्घजश्चर्विदिषु द्विर्वचनेचि अदर्शनल्लोपः प्रत्ययस्य लुक्ष्लुलुपः सम्यक् भगिनी धन्यवादः सर्वे जानन्ति इति मन्ये अस्मिन् भागे मौखिकपरीक्षा अपि भविष्यति तत्र टर्म् 1 मल्टिपल् चाय्स् तेन सह लिखितपरीक्षा भवति टर्म् 2 मध्ये मल्टिपल् चाय्स् तथा मौखिकपरीक्षा अपि भवति तत्र अष्टाध्याय्याः कण्ठस्थीकरणम् अपेक्ष्यते यत् पाठितमस्ति तावदेव प्रथमखण्डे अष्टाध्याय्याः प्रथमः पादः द्वितीयखण्डे सप्तमाध्यायस्य प्रथमः पादः अतः पादद्वयं अर्धभागे पुनः पादद्वयं द्वितीयार्धे कण्ठस्थीकरणीयं भवति कृपया सर्वेपि अभ्यासं कुर्वन्तु आरम्भतः एव यतोहि सूत्रकण्ठपाठः इति अन्तिमक्षणे कर्तुं न शक्यते इदानीमेव आरभ्य अभ्यासं कुर्मः चेत् निश्चयेन शक्यते लघुकौमुदीं पठामः महालक्ष्मी भगिनी महालक्ष्मी भगिनी प्लीज अनम्यूट योरसेल्फ नमस्ते भगिनी सर्वादीनि सर्वनामानि सर्वविश्व उभय डतर डतम अन्य अन्यतर इतर त्वत् त्व नेम सम सिम पूर्व परावर दक्षिणोत्तरापराधराणि व्यवस्थायाम संज्ञायां स्वमज्ञाति धनाख्यायाम् अन्तरं बहिर्योगोपसंयानयोः तद् तद् यद् एतद् इदम् अदस् एक द्वि युष्मद् अस्मद् भवतु किम् धन्यवादः गीता भगिनी जसश्री अदन्तात् सर्वनाम्नः जसः शी स्यात्
अनेकाल्त्वात् सर्वादेशः सर्वे सर्वनाम्नस्मै अतः सर्वनाम्नः नेः स्मै सर्वस्मै नसिन्योः स्मास्मिनौ अतः सर्वनाम्नः एतयोरेतौ स्तः सर्वस्मात् आमि सर्वनाम्नः सुट् अवर्णान्तात् परस्य सर्वनाम्नः विहितस्य आमः सुडागमः एत्वशत्वे सर्वेषां सर्वस्मिन् शेषं रामवत्. सम्यक्. पुनरेकवारं मूलं पठामः. श्यामला. नमस्ते भगिनी. सर्वादीनि सर्वनामानि सर्व विश्व उभय डतर डतम अन्य अन्यतर इतर त्वत् त्व नेम सम सिम पूर्वपरावर दक्षिणोत्तरापराधराणि व्यवस्थायाम संख्यायां स्वमज्ञातिधनाज्ञायाम् अन्तरं बहिर्योगोपसंयानयोः तत् यत् एतत् इदम् अधस् एक द्वि युष्मत् अस्मत् भवतु किम्. धन्यवादः. कौशिक. महोदय श्रूयते? हाँ, श्रूयते. जसः श्री अदन्तात् सर्वनाम्नो जसः श्री स्यात् अनेकाल्त्वात् सर्वादेशः सर्वे सर्वनाम्नः स्मै अतः सर्वनाम्नो ङेः स्मै सर्वस्मै ञशिज्ञोः स्मात्स्मिनौ अतः सर्वनाम्नो एतयोरेतौ स्तः सर्वस्मात् आमि सर्वनाम्नः शुट् अदन्तात् परस्य सर्वनाम्नो विहितस्यामः सुडागमः एतशत्वे सर्वेषां सर्वस्मिन् शेषं रामवत्. गतसप्ताहे यदधीतं तस्य संक्षेपेण पुनरावर्तनं कृत्वा प्रश्नाः सन्ति चेत् तेषाम् उत्तराणि वक्ष्यामि. सर्वनामसंज्ञा प्रकरणम् आरब्धमस्ति अस्माभिः. अष्टाध्याय्यां सर्वादीनि सर्वनामानि इत्यारभ्य सूत्रैः सर्वनामसंज्ञा, तस्य निषेधः, तस्य विकल्पाः पाणिनिना दीयन्ते. मुख्यं सर्वनामसंज्ञा विधायकं सूत्रमस्ति सर्वादीनि सर्वनामानि. अयं परिगणितगणः अस्ति. It is a fixed gana, right? So you cannot make any additions or subtractions from the gana. यदि प्रथमभागं स्मरन्ति तत्र केचन गणाः यथा शकन्ध्वादिगणः दृष्टः आकृतिगणः इति भवति. आकृतिगणः इति चेत् तत् सदृशाः अन्ये केचन शब्दाः तत्रैव योजयितुं शक्यन्ते शिष्टप्रयोगम् अनुसृत्य. किन्तु सर्वादिगणे तादृशं नास्ति. अत्र ये शब्दाः पाणिनिना पठिताः तेषामेव शब्दानां सर्वनामसंज्ञा भवति. अतः अस्य गणस्य कण्ठस्थीकरणम् उपयोगाय भवति. प्रयोगे अपि बहुधा सन्देहः भवति. यथा पूर्वाणाम् इति वक्तव्यं वा पूर्वेषाम् इति वक्तव्यं वा इत्यादि सन्देहाः भवन्ति सर्वनाम्नां प्रयोगविषये. तत्र गणे के शब्दाः सन्ति इति जानीमः चेत् तत्र सम्यक् वक्तुं वयं शक्नुमः. सर्व विश्व उभ उभय डतर डतम अन्य अन्यतर इतर त्वत् त्व नेम सम सिम पूर्वपरावर दक्षिणोत्तरापराधराणि व्यवस्थायामसंज्ञायां स्वमज्ञातिधनाख्यायाम् अन्तरं बहिर्योगोपसंव्यानयोः त्यद् तद् यद् एतद् इदम् अदस् एक द्वि युष्मद् अस्मद् भवतु किम् इत्येतावन्तः शब्दाः सर्वादिगणे सन्ति.
गतसप्ताहे अस्माभिः केवलं सर्वशब्दस्य रूपाणि अधीतानि, किन्तु अग्रिमपाठेषु अत्र गणे ये ह्रस्व अकारान्तशब्दाः सन्ति सर्वेषामपि विस्तरेण अध्ययनं वयं करिष्यामः। अत्र गणसूत्राणि किमर्थं सन्ति, पुनः एतानि एव सूत्राणि किमर्थम् अष्टाध्यायी सूत्रे अपि सन्ति इत्यादीनां सर्वेषामपि प्रश्नानाम् उत्तराणि लप्स्यन्ते। मुख्यः अंशः सर्वशब्दः अकारान्तशब्दः, अतः प्रायेण रामशब्दवत् एव प्रक्रिया भवति। पञ्चसु स्थलेषु एव भेदः दृश्यते। सर्वनामसंज्ञाम् आश्रित्य एतानि कार्याणि भवन्ति। जस् प्रत्यये परे जसषि इत्यनेन षि आदेशः भवति। सर्व इ इति स्थिते गुणे कृते सर्वे इति। चतुर्थ्येकवचने ङे प्रत्ययस्य स्मै आदेशः भवति। पञ्चमी सप्तम्योः ङसिङ्योः स्मात् स्मिनौ इत्यनेन स्मात् स्मिन् इति आदेशौ भवतः। आम् षष्ठी बहुवचनप्रत्ययस्य आमी सर्वनाम्नः सुट् इत्यनेन सुट् इति आगमः भवति। रामशब्दे नुट् आगमः कृतः ह्रस्वनद्यापो नुट् इति सूत्रेण, अत्र तु सुडागमः भवति। ततः बहुवचने झल्येत् इत्यनेन एत्वे, आदेशप्रत्ययोः इत्यनेन षत्वे, सर्वेषाम् इति रूपम्। अन्येषां प्रक्रिया तु यथा रामशब्दे तथैव भवति अत्रापि। ततः अन्तिमभागे अस्माभिः एकः मुख्यः अंशः अवगतः, कथं सर्वशब्दस्य भिन्नेषु वचनेषु प्रयोगः। So this is one of the most commonly asked questions. How is it that when sarva means everything, what do the ekavachana, dvivachana and bahuvachanas mean in that? So we saw when we are treating something as individuals, as a set of individuals, recognizing each individual as a separate unit. So this is what is technically termed udbhuta avayavaha samudayah. So there are multiple components and each of them are recognized as an individual unit, which means that naturally you get a plural bahuvachana usage. But it is also possible to identify it as a whole without recognizing the individual components, what we call the samuha or the samudaya, especially anudbhuta avayavaha. Udbhuta is just explicit. Anudbhuta is not explicit. It's implicit that there is, like when I say sarvo janaha, when I'm saying sarvaha, it means there are many. It is not that it's only one person being called sarvo janaha. It means that you are looking at it as one whole group rather than as individuals. Similarly, when there are two distinct groups, then we can use dvivachana as in sarvau devasurau. So we are recognizing the devas as one group and asuras as one group. They have multiple components, but it is each of it is treated as a anudbhuta avayava samudaya. So in that context, we can use dvivachana. So the example given is for Prathama Vibhakti, but of course it is extendable to all Vibhaktis and all other similar words. Right? So there are many such words for which we can justify the different vachanas based on the Vivaksha. How is it that the person who is talking wants to convey the his thoughts? So both of them are correct, right? So there is no better or right or wrong between sarvo janaha and sarve janaha. Okay, so it's just a different way of expression, but it basically it will mean approximately the same. There is a related question here, so we will now take the questions. So jalam jale jalani, what could be the example?
Yes, it is something like that. See, when you're treating it just as a water, right? But you could have two kinds of water. That is, for example, say if I get a water from Ganga and from Kaveri, I want to give them an independent identity. I can say Jale, Ganga Kaveri Yoho Jale, or Ganga Yamuna Yoho Jale. Right? And similarly with Jalani, Sarvesham Tirthanam Jalani, where even though the object is water, I am, see, all this difference and putting it together is all mental, right? So it is not the physical separation in the water itself. Say if you put mix water of everything, it will still be jalam. But if my vivaksha is to say that there is a separation there, I see a multiple things, I can use bahuvachana. So okay. अत्र अन्ये ये प्रश्नाः तेषाम् सर्वेषां सर्वनामशब्दानां सम्बोधनं नास्ति वा इति प्रश्नः. सर्वेषां नास्ति इति न. तत्र त्यदादि शब्दाः ये सन्ति, त्यद् तद् यद् एतद् इत्यादि, तेषां सम्बोधनं नास्ति. अन्येषां तु अस्ति, यथा हे सर्व इति अस्ति, हे पूर्व इत्यादिषु अस्ति. Are these ganas part of the dasha ganas of dhatus? No, not at all. So the dhatus, as you are telling yourself, those are dhatu ganas. So the dasha ganas of dhatus are the list of dhatus. These ganas are not a part of the dhatu patha, they are a part of the gana patha. So different sutras of Panini refer to specific groups or classes of words. Those are collected in the various ganas. Despite the pratyaya substitution sutra for sarvanama including the it letters, adesha never includes the it letters. So there's a question. I think we saw this question in Rama Shabda also. I would like to clarify it again. The question is, despite the pratyaya substitution sutra for sarvanama including the it letters, in stepwise procedure you remove the it and then show the substitution. Is it a habit or required process? I assume the question is, say for example, sarvanamnaha smai, you replace nye with smai. In nye we do lashakva tadhite and replace the ye with smai. We did this even in Rama Shabda for ina, tanga, singa, saminatsyaha, etc. And we discussed it there. So in Vyakarana, the standard procedure is to remove the it samya of the sthani before doing the adesha. The it samya letters do not take part in the in any further process. That is the natural tendency of it samya letters. Okay. So in this particular context, it may look like it doesn't make a difference, but it does make a difference in some of the cases. Say whether we have to decide whether to replace the beginning of the sthani or the end of the sthani. The beginning or the end is always decided only without considering the it letters. Right? So it is the standard procedure of Vyakarana. Okay, there's one or two related. I'll come. How are bhavatu and kim sarvanama shabdas? Wouldn't bhavatu be lot and kim an avyaya? Kim is not an avyaya. Kaha kauke, kake kaha. We have there is an avyaya kim shabda, but this is a sarvanama, the most popular sarvanama probably. All the kaha, ka and kim are from kim shabda, which is a sarvanama shabda in all three lingas. Bhavatu, again, it is not the lotlakara form. The ukara there gets it samya for a specific reason. The bhavan, bhavantau, bhavantaha, bhavat shabda which we use comes from bhavatu.
Okay, so the ukara gets its samya there, so it is a takaranta shabda. We will see the forms under takarantas. There are a lot of other questions about plurals for other words. See, everywhere it is possible to justify it, because everywhere it is not whether it is real, eka or dvi or bahu which matters. Please understand, in the usage of language, what matters is what we want to convey. For example, there is something about akasha, right? Yes, actually in Tarka there are usages, or even in Vedanta, like ghatakashaha, patakashaha, mahakashaha. So there are multiple akashas also. So even though akasha is in reality one, there are possible contexts and possible vivakshas where it could be plural. Why does jasa she and sarvanam, why does sarvanamna hasmai come before jasa she in the Ashtadhyayi order? Please note, Ashtadhyayi is not constructed in the order of vibhaktis. The Panini's intention is not at all to aid prakriya. It is totally different. It is about bringing together similar karyas together, right? So as and when we study more Vyakarana, we understand how the Ashtadhyayi is structured instinctively, but he definitely doesn't go by the order of vibhaktis. Even when he is giving vibhakti artha, he doesn't necessarily follow the order of the vibhaktis, because that doesn't make any sense to the structure of the Ashtadhyayi. अत्र प्रश्नद्वयम् अस्ति, सूत्रसङ्ख्यां कथं स्मरामः? स्मर्तव्यमिति नास्ति. Technically, I mean, you don't have to remember, like say, what is the number of jasa she. I don't remember, honestly. As and when you work with the Ashtadhyayi, when you keep memorizing, some of the sutra numbers will sink in. Okay, so more than the exact number, what is useful is to make a mental note on where it is in the Ashtadhyayi. So Ashtadhyayam bhinnani prakaranani bhinneshu adhyayeshu bhinneshu padeshu santi. इदानीम् अष्टमाध्याये अस्ति इदं सूत्रम् अट्कुप्वाङ्नुम् इति 8-4 इति स्मरामः चेत्, so it helps a lot in remembering that it is in the tripadi and a lot of other stuff, right? Say for example, if I have a rough idea that 8-4 to 8-4-40 is Natva Prakaranam, if somebody randomly mentions a sutra with that number, we can relate it easily to what exactly is happening. If I see that a sutra number is say 2 something, then I immediately relate it to samasa. That is how it is. Remembering the exact number of a sutra is not required by itself. That is, you don't have to say just a she and its number. Okay, and it is more important to know the sutra than the number. I just tell this because a lot of people, when they ask me some questions, send a doubt, they randomly put only the sutra number and send a question, right? So I don't remember the sutra number. I'll have to go up and see what is the sutra number, right? Even those who have memorized the complete Ashtadhyayi may not be just looking at a sutra number. Some of them, of course, there are some great scholars who can do it, but otherwise it's not a very much required thing. It is much more important for you to know the sutra itself, the words of the sutra. If possible, a small prakarana in the Ashtadhyayi with the previous and latter sutras, which comes together to give a lot of meaning. YouTube मध्ये LSK2 playlist कर्तुं शक्नोति वा? Playlist अस्ति एव. There are 2 playlists on YouTube, and actually the playlist links are also available. Okay, so sorry, I don't have the course, this one. So if you go to the course curriculum, there are useful resources for the course. Tatra playlist dvayam asti. The live session videos are uploaded in one playlist, and there is another playlist which has the pre-recorded videos. Okay, you will be able to get the link from the course page. Yadi, okay, this is a related question to the itsamya letter. So when I said itsamyam krutva adeshaha karaniyaha, so yadi itsamyam kurmaha tarhi ngasinyoho smat sminau ityatra kimartham ngasingas athava nge iti uktam, kimartham e iti noktam,
तथा उच्यते चेत् कस्य एकारस्य क्रियते? If Panini says ehe yaha or ehe smai, which ekara are you going to replace? Can you just randomly replace any ekara? The itsamya letter there is for identification of the pratyaya. If he doesn't say ta, if he just says a, you can replace any akara on earth. How do you identify that you have to replace the pratyaya? One of the major functions of itsamya letters is to identify that pratyaya. So ङे इत्युक्ते एव स एव प्रत्ययः अन्यत्र कुत्रापि न इति ज्ञायते. अतः सूत्रे तु इत्संज्ञा सहितः एव निर्देशः भवति. कार्यं यदा क्रियते तदा इत्संज्ञा लोपं कृत्वा कार्यं क्रियते. जसशी विषये प्रश्नः अस्ति. वस्तुतः बहवः प्रश्नाः सन्ति. तत्तु मया सम्यगेव विवृतम् इति चिन्तितं. तथापि it's fine. It's no this one. So one of the questions is about whether लशक्व तद्धिते इत्यस्मिन् अतद्धिते शब्दस्य यदि तद्धिते न शी इत्यस्य शकारस्य. See, atadhite has nothing to do with not doing itsamya to shakara at the beginning. She is indeed a tadhita, but there we have the anuvritti of pratyayasya. The key factor of the argument is that lashakva tadhite requires a pratyaya samya. Pratyayasya adihi lashakavargaha itsamyakaha bhavanti. So from shah pratyayasya we have the anuvritti of pratyayasya. So a shakara at the beginning of a pratyaya will get its samya. Of course, atadhite is there, whether you take it as not tadhita or whatever. There is a pratyaya samya which is needed. And that pratyaya samya does not occur till we replace the, after we have done the adesha. Because by sthanivat bhava, we are getting the pratyayatva. So at the stage when we are trying to do the adesha, there is no pratyaya samya and therefore shakara is not it samya is the argument, right? So there was some other she is shu plus e, so shit will always be anekal khalu is another question. See, if you have a adesha like say aush, यदि स्मरन्ति प्रथमभागे अनेकाल्शित् सर्वस्य इत्यत्र षित्वस्य उदाहरणं दीयते औष् इति. अष्टन् शब्दात् परस्य जस् प्रत्ययस्य औष् इति आदेशः क्रियते. Now aush, shakara gets its samya by halantyam. That its samya is not dependent on pratyayatva or anything from the sthani. Just when you have aush, upadeshe antyam hal itsyat ityanera itsamya bhavati. Ataha tatra adau eva shitvam bhavitum arhati. So in such places, once you remove the shakara, what remains is au, which is only ekal, and therefore we say shitvat sarvadeshaha. In this case, since the it samya itself is dependent on something that we need from the sthani, so in that context, we have to first do the adesha and then do the it samya is the argument of Bhattoji Dikshita. In Jasha, she is she dirgha or hrasva. She is dirgha. Jasa she ityatra she iti dirgha eva. There is another adesha called she, which we will see later. Jasa shoho shihi. And that she gets a special samya called sarvanamasthana samya. This is a dirgha adesha.
सर्वादित्यदाद्योः कः भेदः एकस्मिन् गणे अवान्तरगणस्य कथम् अन्तर्भावः कुतो न स्यात्. We have sets and subsets. It's a very common this one, no? So you have तत्र सर्वादिगणे विद्यमानत्वात् सर्वादीनां सामान्यतः यत् कार्यम् उक्तं तत् भवति. त्यदादि इति विशिष्टः गणः कानिचन कार्याणि केवलं त्यदादीनाम् एव भवन्ति. So there are some which apply only to the subset, whereas we also want to apply karyas which are meant for the complete set also. So if we kept them fully separate, he would have to again repeat the karyas for that also. In Sarvanamnasmai, is Anekalshit Sarvasya required? Not required. The sthani in there is only ekara. So whether the adesha is ekal or anekal or shit, whatever is the adesha, you have to replace the same letter. So anekalshit sarvasya is not needed for that. Why is sthanivad not applied for tang asing asam inatsyaha? Sthanivad is applied there. We do need everywhere you do the adesha, we do apply sthanivad to say that it is a subanta. If we don't apply sthanivad then ramena would not be a subanta because the ina there is not supratyaya. Everywhere where we do sthani adesha, sthanivad will apply by default. We don't see a prayojana for it, and that is why he introduces it later. Okay. There is one more last question among this before we move on to Vagvardhini. Okay, so there is two more. We have Prathama Bahuvachana jas. It is a jhaladi pratyaya. Am I right? No, wrong. In any pratyaya, as I said, we do not consider the it-samya letter itself. Jas is not a jhaladi pratyaya. Jas is an ajadi pratyaya. Any consideration of what is the starting letter, what is the ending letter, etc. has to be done after removing the it-samya letters. So jas is not a jhaladi pratyaya. Jas is an ajadi pratyaya. Please remember, it's a very important thing. Similarly, nge, ngasi, ngas, ngi, all of them are ajadi pratyayas. We will see something later in this lesson itself where we are talking about ajadi. So whenever I say ajadi pratyaya or haladi pratyaya, you have to check only after removing the it-samya letters, not without. Is Sudagama an apavada of Nudagama? Yes, it is, because it is specific to Sarvanama, Aparananta Sarvanama. Okay. Sorry, there was one more question. Okay, so there is one, this one which said, Aham LSK kramena sarvani sutrani kantasthi kurvan asmi. Tatra adhikam prayojanam nasti va ashtadhyayi kramena gantavyam va. Sutranam kanthapathartham ashtadhyayi kramaha eva ashrayaniyah tatra sandehaha eva nasti. If you are memorizing in the Laghu Kaumudi order, it is not at all useful. The order of sutras in the Laghu Siddhanta Kaumudi is absolutely not useful for anything. Okay, so the order, because it's purely for a purpose, right? So Laghu Siddhanta Kaumudi Mula Granthasya Kantasthikaranam ityukte Sutram Sutrarthaha Tatra Udaharanam iti Kramena Kantasthikaranam tu Kartum Shakyate. Tatra Shastradhyayane Yaha Yaha Mula Granthaha Adhiyate Mula Granthasya Kantasthikaranam iti asti. Ataha Sutra Vritti Laghu Siddhanta Kaumudyaha Kantasthikaranasya Mukhyam Prayojanam Tatra Vrittihi Sutrarthasya Kantasthikaranē Bhavati. Adyapi Jnanavardhinyam Pashyamaha Tatra Sutrarthaha
बहु विचिन्त्य विलिखितः भवति लघुकौमुद्याम्, अतः तस्य कण्ठस्थीकरणे प्रयोजनम् अस्ति। किन्तु सूत्रक्रमः it's absolutely useless. You have to go by the Ashtadhyayi order for the Sutrakram. अष्टाध्याय्याः कण्ठस्थीकरणस्य किं प्रयोजनम् इति कश्चित् प्रश्नः महत् प्रयोजनमस्ति। व्याकरणशास्त्रस्य अध्ययने अस्मिन् स्तरे न ज्ञायेत, किन्तु यदि व्याकरणस्य अध्ययनम् अग्रे कर्तुम् इष्यते तर्हि निश्चयेन अष्टाध्याय्याः कण्ठस्थीकरणं करणीयम्. It's extremely useful. It's very difficult to express how useful the Ashtadhyayi is. Okay, so as and when you go on, for example, yada sarvanama samya prakaranam adhiyate, tani dasha sutrani tatra ashtadhyayaha kramena kanthasthani santi chet, that is it, you know everything in and out of that prakarana. Yatha itsamya prakarane kritam. Tani sapta ashta sutrani क्रमेण ज्ञायन्ते चेत् तत्र सूत्रार्थः अपि अत्यन्तं सरलतया स्मर्यते. क्रमस्य ज्ञानेन अनन्तरं सम्पूर्णप्रकरणस्य ज्ञानार्थं बहु उपयोगाय भवति अष्टाध्याय्याः कण्ठस्थीकरणम्. लघुसिद्धान्तकौमुद्याः सूत्रार्थानां कण्ठस्थीकरणमपि उपयोगाय भवति. It's very useful because when we have not yet got to the stage where we know the Ashtadhyayi, if you know the Sutrartha, it covers all the critical aspects of the Sutra. अस्तु, इदानीम् अग्रे गच्छामः. एकः प्रश्नः अवशिष्टः अस्ति, किन्तु अग्रे स्वीकरोमि. अद्यतन वाग्वर्धिनी प्रश्नः सर्वादिगणस्य विषये कानिचन वाक्यानि. Namaste, ma'am. Namaste, Mode. Am I audible now? श्रूयते. So, Sarvadigan is mentioned in Sarvadini Sarvanamani Sutra. And Ganasya Naam Katham. For this question, I have this answer. Because Sarv is the beginning word of this Gan or the group, this is why it is called Sarvadigan. Adhuna Gane Kati Shabda Kati Gan Sutrani iti prashte ayam uttara syat. Idam uttaram syat. Trayastrinshat Shabda Trini Sutrani. Ganasya Prayojanam Maya na Gyatam. I am just guessing this. I guessed it as Sarvanam Sangya Vidhanam. Is it correct, ma'am? सर्वनाम संज्ञा विधानं क्रियते, किन्तु सर्वनाम संज्ञायाः किं प्रयोजनम् इति प्रश्नस्य तात्पर्यम्. So why do we need a sarvanama samnya at all? Why do we need to group these words together to form a class? To refer to everything in general or to a group in general. Refer to it and what? He gives karyas based on that, right? Yatha sarvanamnaha smai. So if he's saying a sarvanama gets smai, we have to have a grouping to say that these are all the sarvanamas. प्रथम पाठे अस्ति पश्यतु, तत्रैव सर्वनाम संज्ञायाः प्रयोजनानि इत्यत्र किं किं प्रयोजनम्. So there are adeshas which are given, there are pratyayas which are given, there is vibhakti vidhana and so on. Okay, samyak. But the general expectation in Vagvardhini is not point wise answers to this, right? So idam tu maya guideline rupena kechana amshaha dhiyante, kintu tatra Vagvardhini ityukte one comprehensive answer which covers these aspects, right? So preferably in Sanskrit, or you can also give in English if definitely necessary, but I would prefer Sanskritena vilikhya abhyasam kritva tat pathitum api shakyate vaktum api shakyate.
किन्तु तत्र किम् इत्युक्ते दट् फ्लो आफ् थाट्स् वाग्वर्धिनी प्रश्नस्य कः आशयः किम् उद्देश्यम् इति चेत् कस्यचित् अधीतस्य विषये कानिचन वाक्यानि क्रमेण प्रस्तोतव्यानि. You should know how to introduce, explain a topic and wind it down. तन्निमित्तमेव अयम् अभ्यासः दीयते. अतः तत्र ये अंशाः दीयन्ते केवलं तस्य साक्षात् उत्तरम् इति न, किन्तु किञ्चित् विवरणं दातव्यं भवति. अन्ये केऽपि वक्तुमिच्छन्ति वा अस्य प्रश्नस्य? मुग्धा भगिनी. नमस्ते मैम. हाँ, वदति वा? हाँ. सर्वादीनि सर्वनामानि इति सर्वनाम संज्ञा विधायकं सूत्रम्. सर्वादीनि इत्युक्ते सर्वादिगणे उल्लिखिता सर्वे शब्दाः. तस्य आदि सर्व इति शब्दः अस्ति. अपि च 35 शब्दाः अस्मिन् गणे सन्ति. सर्वादीनि शब्दस्वरूपाणि सर्वनाम संज्ञानि स्युः इति सिद्धान्त कौमुद्यनुगुणम् एतत् सूत्रस्य अर्थः. तत्र 33 शब्दाः अपि च 2 प्रत्ययौ डतर डतम तथा च 3 गुणसूत्राणि सन्ति. त्यदादिगणः अपि सर्वादिगणस्य अन्तर्गणः अस्ति. 35 शब्दाः सर्वनाम संज्ञकाः सन्ति. ते सर्वे एकस्मिन् गणे शब्दरूपम् आश्रित्य पठिताः गणाः सर्वादिगणः भवति. गुणसूत्रम् इति किम्? गणस्य मध्ये मध्ये ये वाक्यानि सूत्ररूपेण सन्ति ते गुणसूत्रम् इति उच्यते. गणसूत्रम् गणसूत्रम् इति उच्यते. अत्र 3 गणसूत्राणि सन्ति. कश्चित् विशिष्ट कार्यम् अपि च अर्थम् अत्र पठिताः शब्दाः बोधयति. गणसूत्रे पठिताः शब्दाः कानिचन विशिष्टानि कार्याणि अपि च अर्थानि बोधयति. इदानीं सर्वादिगणस्य प्रयोजनं किं पश्यामः. पाणिनिना 4 प्रयोजनानि उल्लिखितानि सन्ति. सुप्रत्ययानाम् आदेशाः आगमाः, उत्तरपदे परे आदेशविधानं, तद्धितप्रत्ययविधानं, विभक्तिविधानं. धन्यवादः भगिनी. सम्यक् उक्तम्. अग्रे सर्वशब्दस्य रामशब्दस्य च भेदः. No need to give complete detailed प्रक्रिया. कुत्र कुत्र भेदः भवति, तत्र किं सूत्रं कारणं, तेन किं भवति इति वक्तव्यम्. भानुमती भगिनी. श्रूयते वा भगिनी? श्रूयते. 5 स्थलेषु सर्वशब्दः रामशब्दात् भिन्नः भवति. चतुर्थी विभक्ति एकवचने, पंचमी विभक्ति एकवचने, षष्ठी विभक्ति बहुवचने, सप्तमी विभक्ति एकवचने. चतुर्थी विभक्ति एकवचने अतः सर्वनाम्नो ङेः स्मै इति सूत्रं सर्वशब्दस्य रूपसिद्धिं प्रति वदति. ङसिङ्योः स्मात् स्मिनौ इति सूत्रेण सर्वशब्दस्य पंचमी विभक्ति एकवचनं तथा सप्तमी विभक्ति एकवचनं
रूपौ कथं भवति इति विवरणं ददाति। आमी सर्वनाम्नः सुट् इति सूत्रं सर्वनामशब्दस्य सप्तमी एकवचने रूपं कथं भवति इति विस्तारयति। जसषि प्रथमा बहुवचनं प्रत्ययः आदेशभूत सूत्रं भवति। अदन्तात् सर्वनाम्नो जसषि स्यात् इति सूत्रार्थः। षि सर्वादेशः भवति। अनेकाच्चित् सर्वस्य इति सर्वादेशस्य सूत्रलक्षणं षित्वात् सर्वादेशः। किन्तु अत्र अनेकाल् इति कुत्र उच्यते इति प्रश्ने प्रथमसोपाने जसषि इत्यत्र जस् प्रत्ययस्य स्थाने षि आदेशः इति अत्र आदेशस्य अनेकाल्त्वात् प्रतीयते। षि इति आदेशः प्रत्ययः नास्ति, प्रत्ययत्वम् आरोपणीयः। स्थानिवद् आदेशो अनल्विधौ इति अतिदेशसूत्रम् इदं कार्यं करोति। अस्मिन् सोपाने षि आदेशः प्रत्ययत्वम् आप्नोति। तदनन्तरं लशक्वतद्धिते तस्य लोपः इति शकारस्य लोपः भवति। अस्मिन् सोपाने षित्वं वर्तते। अतः आदेशनिर्णयवेलायां प्रथमसोपाने जसः स्थाने षि इति उक्ते षि शकारः ईकारयोः मेलनमेव। अनेकाल् षि the prakriya is sarva plus jas सौजसमौ इति प्रथमा विभक्ति बहुवचन विवक्षायां सर्व अस् चुटु तस्य लोपः। सर्वषि जसषि इति जस् प्रत्ययस्य स्थाने षि। सर्व इ लशक्व तद्धिते तस्य लोपः इति नकारस्य लोपः। तदनन्तरं सर्वे आद्गुणः इति अकार उकारयोः गुणः। चतुर्थी विभक्ति एकवचन सर्वशब्दः सर्वनाम्नः स्मै। अतः सर्वनाम्नः स्मै। सर्वनाम्नः स्मै साधारण पुल्लिङ्गशब्दे ङे स्थाने यादेशः, किन्तु सर्वनामशब्दे यादेशः न भवति, स्मै इति आदेशः भवति। सर्व ङे इति सौजसमौट् इति चतुर्थी विभक्ति एकवचन विवक्षायां लशक्व तद्धिते तस्य लोपः इति सर्व ए भवति नकारस्य लोपानन्तरं। तदनन्तरं सर्वनाम्नः स्मै इति सूत्रेण सर्वस्मै इति रूपं सिद्धम्। पंचमी विभक्ति एकवचने ङसिञ्यो स्मात् स्मिनौ। अतः सर्वनाम्नः एतयो रेतौ स्तः। अदन्तं सर्वनाम शब्दस्य परे ङसि इति प्रत्ययस्थाने स्मात् आदेशः स्यात्। ङस् इति प्रत्ययस्थाने स्मिन् आदेशः स्यात् इति सूत्रार्थः। यथा संख्याम् अनुदेशः समानम् इति सूत्रेण ङसि प्रत्ययस्य स्थाने स्मात् ङि प्रत्ययस्य स्मिन् च आदेशः भवति। स्मात् स्मिन् एतयोः आदेशयोः अन्तिमवर्णः हल्, तथापि हलन्त्यम् इति सूत्रम् अत्र न प्रवर्तते। न विभक्तौ तु स्माः इति निषेधत्वात्। सर्व प्लस् ङसि सौज समौट् इति पंचमी विभक्ति एकवचन विवक्षायां सर्व ङस् लशक्व तद्धिते तस्य लोपः इति नकारस्य लोपः। तदनन्तरं सर्व प्लस् स्मात् अनेकाल्त्वात् सर्वादेशः ङसिञ्योः स्यात् स्मिनौ सर्वस्मात्। सर्वस्मात् झलां दशोऽन्ते सर्वस्मात् वावसाने। For Saptami Vibhakti, I think I mentioned it with Panchami Vibhakti itself. षष्ठी विभक्ति बहुवचने आमी सर्वनाम्नः सुट्। अवर्णान्तात् परस्य सर्वनाम्नो विहितस्य आमः सुडागमः। अवर्णान्तात् इत्यत्र ह्रस्व अकारः दीर्घाकारः च स्वीकरणीयः।
अकारान्तं सर्वनाम प्लस आम प्रत्ययस्य सुडागमः आमि इति सप्तमी एकवचनम् उभयोः निर्देशे पंचमी निर्देशो बलीयान् पंचम्यर्थं स्वीयम् अर्थं गृह्णाति सप्तम्यर्थं तु षष्ठ्यन्ततया विपरिणमते अतः आमः सुडागमः सर्व प्लस आम देन् आमि सर्वनाम्नः सुट् इति सूत्रेण सुडागमः सर्वे सां बहुवचने झल्येत् इति एकारादेशः सर्वेषाम् आदेशप्रत्ययोः इति सकारस्य मूर्धन्यषकारः सर्वेषाम् Mick, you've covered all the points. For this, asya prashnasya krite केचन अंशाः नापेक्ष्यन्ते यथा अनेकाल्त्वात् सर्वादेशः इत्यादि अत्र वक्तव्यं नास्ति। अत्र प्रश्नस्य कुत्र तात्पर्यं, कुत्र भेदः, कुत्र साम्यम् इति। अतः पञ्चसु रूपेषु भेदः भवति। किं निमित्तं तानि सूत्राणि उक्त्वा सूत्रस्य साक्षात् अर्थः, यथा जस् प्रत्ययस्य शी आदेशः गुणे कृते सर्वे इति भवति, स्मै आदेशः सर्वनाम्नः स्मै इति एवम् उच्यते चेदपि पर्याप्तं भवति। सो as I said, कदाचित् तु संक्षेपेणापि वक्तुं शक्यते, विस्तरेणापि वक्तुं शक्यते। प्रसङ्गं दृष्ट्वा, परीक्षा चेत् अङ्कान् दृष्ट्वा अस्माभिः निर्णयः कर्तुं शक्यते। The last thing, मया वस्तुतः तत्र दातव्यमासीत्, न दत्तं, किन्तु अनेकाल्त्वात् सर्वादेशः इति केनचित् वक्तुं शक्यते वा? So I will lower all hands. If somebody is ready to explain briefly the point about अनेकाल्त्वात् सर्वादेशः, बहु विस्तरेण न, किम् अस्ति इति वक्तुम् इच्छन्ति चेत् वदन्तु, तदा अन्येषां केषाञ्चित् तत्र सन्देहः अस्ति इति मन्ये, तेन तत्र निवारणं स्यात्। Yes, Sai Navya. नमस्ते। हाँ, वदतु। तत्र जसषि इति सूत्रमस्ति, तत्र अदन्तात् सर्वनाम्नो जसः षि स्यात् इति सूत्रार्थः अस्ति। तत्र लघुकौमुद्याम् अनेकाल्त्वात् सर्वादेशः इति दीयते। अत्र षित्वात् किमर्थं न भवति इत्युक्ते, तत्र यदा वयं प्रक्रियां पश्यामः तदा जस् इति प्रत्ययं यदा स्वौजस् इति सूत्रेण योजयामः तदा तस्य चुटु तस्य लोपः इत्यनेन जकारस्य इत्संज्ञा भवति, लोपः भवति, तदा सर्व प्लस् अस् इति भवति। ततः वयं जसः षि इति षि आदेशं यदा कुर्मः तदा यदा आदेशः क्रियते तदा शकारस्य इत्संज्ञा न तदा तस्य इत्संज्ञा न भवति, यतः तस्य प्रत्ययत्वं तु यदा आदेशः भवति तदा स्थानिमदादेशो नल् विधौ इति सूत्रेण तदा एव तस्य प्रत्ययत्वम् आरोप्यते समुदायधर्मत्वात्। अतः स्वभावतः तस्मिन् प्रत्ययत्वं न विद्यते, अतः इत्संज्ञालोपो न भवति। तदा षि प्लस् इ इति द्वौ अक्षरौ स्तः, अतः अनेकाल्त्वात् सर्वादेशः क्रियते। ततः लशक्वतद्धिते तस्य लोपः इति शकारस्य इत्संज्ञालोपश्च क्रियते, तदा इ इति अवशिष्यते, तदा गुणे कृते सर्वे इति रूपं सिद्ध्यते। सम्यक्, सम्यक्। धन्यवादः। Arindam Mahodaya, you have any questions about this? I think you had. No, I just wanted to, maybe I wanted to answer, so okay, you want to take it? You can maybe tell in English, just because there were a lot of questions about it, so I'm just repeating it. So please go ahead. So basically, Jashashi is a sutra which gives an adesha for jas. Now, jas by itself is a akaradi anekal pratyaya, right? So now the question is that the shi adesha, will it be for the entirety of the jas pratyaya or not? Now there can be two ways of thinking about it, because she
ultimately, when we go through the procedure, we see that in she, the shakara gets its sangya, and we have anikal shit sarvasya as the sutra. So we can think of it in this way, that because of shitvat, we can have sarvadesha. But this is not the case, because for shakara to get the itsangya, she must be a pratyaya. But at the time of the adesha, it does not have the pratyaya sangya. So uh, at the time of the adesha, she is a anikal adesha, and due to that, it replaces the entirety of the sthani. Hence, the entirety of jas, or the remaining portion as, gets replaced by she. After the replacement, due to sthanivat bhava, she gets the pratyaya sangya, and in the pratyaya sangya, if the pratyaya is not tadhita, then we can remove shakara by lashakva tadhite. Right. Very good. Very well explained. Thank you. I hope there are no more questions about the set well. See, understand that the whole point of this is to understand the argument which is being made by the Shastrakara. Let me tell you now that it does not have any effect on the actual Rupa, right? Whether I say Anekaltvat Sarvadesha or Shitvat Sarvadesha, the final effect is that you are replacing the complete just by she, okay? And that she will be E only, right? So in the form, what you hear is that the us is replaced by E and we get the form called Sarve. So this argument is a theoretical argument which does not have an effect on the actual form. Whether you say Anekaltvat or you say Shitvat, you will end up in the same form. When we are studying a Shastra, we need to understand what is the argument they are making, and try to, first step is always to understand the arguments and then express it, right? So based on that, you may further have other thoughts. Very honestly, there is another Vaiyakarana, Nagesha Bhatta, who does not accept this argument of Bhattoji Dikshita. Right? So when we study higher granthas, say when we go to Shekhara, so he argues that it's anyway going to be shakara is going to be shit, so there is no harm in considering it as shit and doing a sarvadesha, right? So that's a different thing. So what we need to develop is the capacity to understand the argument which that particular text is making and understand his point of view. So according to Bhattoji Dikshita, in this context, we have to say that the sarvadesha is because of the anekaltva and not because of shitva. Why? At that point of decision making, where to do the adesha, it is not shit because it is not a pratyaya. That's all, right? So I think that's it. We will move ahead. So there's one question. Sarvadi Ganapatham Vadata. Has anybody memorized the Sarvadi Gana? You can just recite the words of the Gana. The Ganapatha basically. Rajalakshmi Bhagini. नमस्ते भगिनि सर्वादिगणः सर्व विश्व उभ उभय दतर डतम अन्य अन्यतर इतर त्वत् त्वा नीम सम सिम पूर्व पर अवर दक्षिण उत्तर अपर अधर स्वम् अन्तरं त्यद् तद् यद् एतद् इदम् अदस् एक द्वि युष्मद् अस्मद् भवतु किम् इति सर्वादिगणाः गणे शब्दाः. Samyak. You can also tell, when we are telling Ganapatha, we can also tell the Gana Sutras as Sutras themselves. That is also fine.
शब्दशः उच्यते चेदपि चिन्ता नास्ति. सम्यक्. One more. Shivasubramanyam Mahoday. Please unmute yourself. Shivasubramanyam Mahoday. श्रूयते वा? श्रूयते. सर्वादीनि सर्वनामानि सर्वादीनि शब्दस्वरूपाणि सर्व विश्व उभ उभय उभय डतर डतम अन्य अन्यतर इतर त्वत् त्व नेम सम सिम पूर्व पर अवर दक्षिण उत्तर अपर अधराणि व्यवस्थायां संज्ञायां स्वम् अज्ञादि धनाख्यायाम् अंतरं बहिर्योग उपसंज्ञानयोः यद् तद् यद् एतद् इदम् अदस् एक द्वि युष्मद् अस्मद् भवतु किम्. गण सर्वादीनि गण सर्व सर्व विश्व उभ उभय डतर डतम अन्य अन्यतर इतर इतर त्वत् त्व नेम सम सिम पूर्व परावर दक्षिणोत्तराधरा धराणि व्यवस्थायाम संज्ञायां स्वयं ज्ञाति धनाख्यायां अंतरं बहिर्योगोपसंज्ञानयोः त्यत् तद् यत् एतद् इदम् अदस् एक द्वे युष्मद् अस्मद् भवतु किम्. भवतु किम्. एक द्वे द्वि इकारान्तशब्दः. सम्यक्. उत्तमम्. अग्रे there are a few short questions. किमर्थं न भवति इति सरलमेव. अत्र बहु क्लिष्टम् इति किमपि न, किन्तु उत्तरं जानन्ति चेत् हस्तम् उन्नयन्तु. सर्वस्मै इत्यत्र सुपि च इति दीर्घः कुतो न भवति इति प्रश्नः. रामाय इत्यत्र यादेशे कृते दीर्घः कृतः. सर्वस्मै इत्यत्र स्मै आदेशे कृते सुपि च इति सूत्रस्य प्रवृत्तिः किमर्थं न भवति? सरिता भगिनी. अत्र सुपि च तत्र यङ्गादि प्रत्ययस्य प्रत्यय आवश्यकं. तत्र स्मै इति आदेशः यङ्गादि प्रत्ययः नास्ति चेत् दीर्घः न भवति. सम्यक्. सो ययादित्वा भावात् इति उत्तरं. स्मै इति ययादिः नास्ति. केवलं सुपि च इति सूत्रं पश्यामः चेत् न ज्ञायते. सूत्रार्थः किमस्ति? ययादौ सुपि परे. स्मै इत्यत्र ययादित्वं नास्ति. सकारः यै वर्णः न, अतः तत्र दीर्घः न भवति. अग्रिमः प्रश्नः. सर्व ई इत्यत्र पूर्वसवर्णदीर्घः कुतो न भवति? Sorry, this is Shailaja Bhagini. प्रथमयोर् पूर्वसवर्णः इति सूत्रं प्रथमा द्वितीया च भवतु. अत्र चतुर्थः विभक्तः नास्ति किल. जस् प्रत्ययः किल. प्रथमा विभक्तिरेव. सर्व ई जसषि इत्यनेन शी आदेशः कृतः. प्रथमा विभक्तिरेव. अन्ये केपि? नलिनी भगिनी. Can you unmute yourself? Nalini Vasan. Can't hear you, Bhagini. You have to click on the microphone to unmute yourself.
श्रीनाथ महोदय। नमस्ते महोदय। अत्र प्रथमयोः पूर्वसवर्णः इति सूत्रे अकः अचिपरे प्रथमद्वितीयविभक्तौ पूर्वसवर्णदीर्घः भवति। अत्र अच्परकत्वं तु अस्ति किल, अक् अस्ति अच् अस्ति, प्रथमाविभक्तेः अच्। अत्र यद् इत्संज्ञा पूर्वं यद् रूपमस्ति सर्वदापि इत्संज्ञां निवार्य एव अस्माभिः द्रष्टव्यं भवति। उक्तं किल, इदानीम् अकारः अस्ति ईकारः अस्ति, तर्हि कुतो न भवति। पश्यामः। सुधा भगिनी। श्रूयते वा? श्रूयते। अत्र आकार भवति चेदपि अकार भवति चेदपि आद् गुणः इति संज्ञा, तत्र प्रथमयोः पूर्वसवर्ण अस्ति चेदपि किमपि प्रयोजनं नास्ति विशिष्ट। किमर्थम्? अत्र पूर्वसवर्णदीर्घः क्रियते चेत् पूर्वपरयोः पूर्वसवर्णदीर्घः आकारः एकादेशः भवति, तदा सर्वा इति रूपं भवति। Eventually we are doing odd guna. You cannot do guna, no, after you do purvasavarna dirgha, because the ikara will no longer be there. By purvasavarna dirgha you will replace both the akara and ikara by the dirgha. Ekadeshah purvasavarna dirgha. न जानामि। Oh, okay. I didn't expect. Okay. Shubhada Bhagini. भगिनी, अत्र प्रथमयोः पूर्वसवर्णः इति प्राप्ते नादिचि इत्यनेन निषेधः भवति, अतः गुणः इत्यनेन गुणः भवति। सम्यक्। So नादिचि अवर्णात् इचि परे ईकारः अपि इच्वर्णः. Right? So we saw nadichi in Ramau, किन्तु अत्रापि तस्य प्रसक्तिः भवति। अवर्णात् इचि परे पूर्वसवर्णदीर्घः न स्यात् इति निषेधः अस्ति, अतः पूर्वसवर्णदीर्घः न भवति, नो चेत् अत्र भवितुम् अर्हति। एतत् स्मर्तव्यं। सर्व जस् इत्यस्ति, तत्र जसषि इत्यनेन आदेशः करणीयः वा पूर्वसवर्णदीर्घः वा इति चेत् तत्र आदौ आदेशः एव करणीयः। Right? So first you have to do the adesha. First thing is anga karyas are always stronger than varna karyas. Okay, varnad angam baliyah. Any anga karya is always stronger than varna karya. So purva savarna dirgha is a sandhi karya. So at the first stage, whatever is given for the anga, for the pratyaya, we have to do that. Okay, and it is specifically for adantat sarvanamnaha parasya jasaha. So jasashi is a badhaka. So at the first stage we have to do jasashi. Once you do the adesha, it is an ich varna. Avarnad ichi pare purva savarna dirghaha na bhavati ityanena निषेधः भवति. Okay. So the question is, why not Purva Savarna Dirgha after Jasashi? Alright. Okay, next one. Sarvasmin ityatra bahuvachane jhalyed ityanena etvam kuto na bhavati. A very simple question. Sorry, but still had to ask. Sundari Bhagini. सर्वस्मिन् इत्यत्र बहुवचने झल्येद् इत्यनेन एकारादेशः कुतो न भवति. झलादि प्रत्ययः अस्ति स्मिन् इति. बहु सरलम् उत्तरमपि. Sundari Siddhartha Bhagini, can you unmute yourself? You have to click on the microphone button.
एकवचनम् अस्ति, सर्वस्मिन् एकवचनम् अस्ति। सम्यक्, बहुवचनत्वाभावात्। उत्तमं। बहुवचने झल्येत् इत्यत्र साक्षात् सूत्रे अस्ति, तत्र बहुवचनम् अपेक्ष्यते। स्मिन् इति बहुवचनत्वाभावात् एत्वं न भवति इति उत्तरम्। सर्वेभ्यः इत्यत्र सुपि च इति दीर्घः कुतो न भवति इति प्रश्नः। सर्वभ्यस् इत्यत्र अस्ति, तत्र सुपि च इत्यनेन दीर्घः कुतो न भवति? PS कृष्णन् महोदय। सर्वेभ्यः इति चतुर्थी पञ्चमी बहुवचनं, बहुवचने झल्येत् इत्यस्य अङ्गस्य एकारादेशः भवति। सो सुपि च नास्ति। किमर्थं न भवति इत्युक्ते भवितुम् अर्हति वा न वा? सुपि च इत्यस्य प्रसक्तिः बा इति सुप्रत्ययन्तः भवति, बट् बहुवचने झल्येत् इति पूर्वत्र विप्रतिषेधे परङ्कार्यम् इत्यस्य परङ्कार्यम् इति। आम्, अत्र विप्रतिषेधः भवति। सुपि च एवं बहुवचने झल्येत् इत्येतयोः रामेभ्यः इत्यत्रापि अस्ति, यतोहि सर्वाभ्याम् इत्यत्र सुपि च इत्यस्य स्वतन्त्रम् उदाहरणं, तत्र बहुवचने झल्येत् इत्यस्य प्रसक्तिः न भवति। सर्वेषां सर्वेषु इत्यत्र बहुवचने झल्येत् इत्यस्यैव अवकाशः, सुपि च इत्यस्य अवकाशः नास्ति, तत्र ययादिप्रत्ययः नास्ति इति। सर्वेभ्यः भ्यस् प्रत्यये परे उभयोः तुल्यबलयोः सूत्रयोः प्रसक्तौ विप्रतिषेधे परं कार्यम् इत्यनेन परत्वात् बहुवचने झल्येत् इत्यनेन एकारादेशः एव भवति इति उत्तरम्। अत्र ययादित्वाभावात् इति न वक्तव्यम्। सुपि च इति सर्वस्मै इत्यत्र किमर्थं न भवति? तत्र ययादित्वाभावात् न भवति। सर्वेभ्यः इत्यत्र कुतो न भवति? विप्रतिषेधेन परत्वात् एत्वेन बाध्यते सुपि च इति। ओके, इदं पुनः बहु सरलं। सर्वान् इत्यत्र अट्कुप् वाङ्नुं व्यवायेपि इत्यनेन णत्वं कुतो न भवति? साक्षात् उत्तरमेव, किन्तु उमा आत्रेय। नमस्ते भगिनी। पदान्ते नकारः अस्ति, अतः न भवति। पदान्तः सूत्रात् पदान्तनकारस्य णत्वं न भवति. So this was purely to drive home the fact that the sutras which we learn in earlier cases, we need to extend to the later cases, right? So padantasya does not prevent only in Raman. Wherever you have padanta nakara, tena iva sutrena natva nishedha bhavati. Astu. Adyatana Jnanavardhini, last 5 minutes I will finish very quickly. One is a repeat. Gata varge ante ध्वनिः सम्यक् न श्रुतः इत्यतः तत्र मुद्रणे अपि अयम् अंशः नासीत् इति मन्ये। तत्र बाध्यबाधकपरम्परा कथं भवति इति दृष्टवन्तः। तत्र राम इत्यस्मात् जस् इति प्रत्यये कृते वस्तुतः बहूनां सूत्राणां प्रवृत्तिः भवति. Each of them has a narrower, domain than the rest. आदौ अकारः यः कोऽपि अस्ति चेत् आद्गुणः इति गुणस्य प्राप्तिः अत्रापि अस्ति। अवर्णाद् अचिपरे गुणः एकादेशः भवति, कुतो न भवति? भवितुम् अर्हति. So it does fall into the domain of adgunaha. Then when there is akara followed by savarna akaraha, akasavarne dirghaha ityanena savarna dirghasya praptihi. So savarna dirgha is narrower because it is saying akara followed by savarna akara, not just any ach. Even narrower than that, we have a sutra called Atogune. We haven't studied the sutra so far, but it states apadantat akarat gune parataha. When an apadanta akara is followed by
a or o, a guna letter. So in this context, we are taking hrasva akara. So this is even narrower. Apadanta akara and hrasva akara. Tatra pararupam ekadeshah bhavati. Patha anti ityatra akaradakare pare pararupe krute pathanti iti rupam bhavati. That is because of atogune. Atogune is a badhaka to savarna dirgha also, because it is even narrower. And now prathamayoh purva savarnaha iti tu tasyapi badhakah bhavati, because it is even more specific, where it is saying apadanta akara followed by an ach in the prathama or dvitiya vibhakti only. It is not anywhere. So pararupa is wider. Within it we have a narrower condition. That is why Rama jas ityatra prathamayoh purva savarnaha ityanena purva savarna dirghaha eva bhavati. Sarvada apavada vishayam tyaktva utsargasya pravrittihi. Utsarga never acts at the beginning. I mean, just looking at akara and ach, guna will not jump into action. Okay, let me go directly. I see akara, I see ach, yes. But all the sutras recognize their, the other sutras. That is the concept of niravakashatva. Because otherwise, prathamayoh purva savarnaha would not have a place to act. Because wherever it acts is the domain of some other swarasandhi which is already given. The normal swarasandhis, whether it is vriddhi, savarna, dirgha, depending on the combination, will act. Okay, so that is why atra किमर्थम अपेक्षा इति बहुभिः पृष्टं. सवर्णदीर्घः एव कर्तुं शक्यते वा इति चेत् न शक्यते, यतोहि सवर्णदीर्घस्य बाधनार्थं पररूपम् अस्ति. तस्य बाधनार्थम् अस्माभिः अत्र पूर्वसवर्णदीर्घः एव कर्तव्यः भवति. So when we go to it is even more specific that it is applicable only to pratyaya, nowhere else, right? So it is even more specific, and therefore in Rama ami purvaha will take precedence. Tayeva sarvada ashtadhyayaha sutrani ekaikashah na drashtavyani. You cannot look at sutras individually and see why they are not acting. It is a network of sutras which interact with each other, which give way for other sutras based on whether they have a place to act or not. Right? That is one of the fundamental concepts of Ashtadhyayi. Okay. I think we will stop here. We have already exceeded the time. There was one more small thing, but I will cover that in the next Vagvardhini class. येनाक्षर समाम्नायम् अधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः. वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयम्. नत्वा सरस्वतीं देवीं शुद्धां गुण्यां करोम्यहं पाणिनीयप्रवेशाय लघुसिद्धान्तकौमुदीम्.